Утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Раҫҫейре пиар-специалистсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун 2003 ҫулта пирӗн ҫӗршывра асӑннӑ професси патшалӑх регистрацийӗ витӗр тухнӑ. Кам-ха вӑл пиар-специалист? Мӗнле тивӗҫсене пурнӑҫлама тивет ун? Чӑваш Енри специалистсем ҫак куна мӗнле паллӑ тӑваҫҫӗ? Кун пирки малалла пӗлме пултаратӑр. Асӑннӑ профессие ҫынпа пӗр чӗлхе тупма пӗлекен, тӗрлӗ кӑткӑс лару-тӑруран тухма пултаракан, яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлакан ҫынсем суйласа илеҫҫӗ. Вӗсен тӑтӑшах тӗрлӗ мероприятисем ирттерме, журналистсемпе хутшӑнма, халӑхпа ҫыхӑнма тӳр килет. Час-часах пресс-конференцисем, ҫавра сӗтелсемпе ӗҫлӗ калаҫусем ирттереҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ статьясем, пӗрлешӳ ертӳҫи валли тухса калаҫмалли текстсем ҫыраҫҫӗ, пресс-релизсем хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Енре тӗрлӗ пӗрлешӳре тӑрӑшакан пиар-специалистсем уяв кунӗнче те ӗҫсӗр лармарӗҫ. Пӗрле пуҫтарӑнса вӗсем ҫитес ҫул Чӑваш Енре ҫулталӑка мӗне халалламаллине сӳтсе яврӗҫ. Пӗрисем ҫулталӑка телейлӗ ачалӑхпа ҫыхӑнтармалла терӗҫ пулсан, теприсем тӑван чӗлхене тимлӗх уйӑрмалли пирки калаҫрӗҫ. Пирӗн тӗп тӗллев чӑваш чӗлхине сыхласа, упраса хӑварасси. Шел пулин те, хальхи вӑхӑтра ҫемьесенче питӗ сахал калаҫаҫҫӗ чӑвашла. Ҫавӑнпа та эпир ҫак темӑна хускатрӑмӑр. Пирӗн шутпа чӑваш чӗлхине аталантармалла интернетра, YouTube-каналта, ТикТокра, унсӑр пуҫне чӑвашла мультфильмсем тумалла, паллӑ мультфильмсене чӑвашла куҫармалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кунта пуҫтарӑннӑ специалистсене уявпа саламланӑ май сирӗн паянхи сӗнӳсем питӗ усӑллӑ пулчӗҫ терӗ. Шӑпах ҫак кун Чӑваш Ене ытти тӑрӑхсемпе чикӗ леш енче пурӑнакансем пӗлччӗр тесе ятарлӑ профи-конкурс ирттересси пирки калакан указ хатӗрленине пӗлтерчӗ. Вӑл туристсене те, усламҫӑсене те региона илӗртме пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Николай Скворцов.